Mbata. Yaani gaki aye. Naki. Aye na hasara. Ndengo. You good? Yaani chibi chibicha ogochibu kamera okona goaka abanto. Naki ogoteba? Karibu karibu. Asante. Mm, chikamera ase ore unafikiria tu kamera. Ase Bono. ore botuko. Mbore nacha ngotebe omogano kwanza. Karibu kwa nyumba kwanza unaniambia mogano ukiwa umesimama kwa mlango. Tomanye kogenderera estory mbora. Sawa. Naki tebango? Inde good. Eh. Bono amabere aya naruranire, nigwetendere. Yokorosia echae gose ki? Eh, sinogoka notike echae gaki. Ah, nabo ng'anchete omwana ominto. Inche ntagwancheti. Yaani gaki naigure ore omwana. Tebango? Bono mbora bana ngende omokutano oria orute iga aria. Gaki ng'arende kende gaki. Tata gaki omosori bana omanyete ngenda hasara gose nkarenga. Oroche nkaiberwa esimi. Obe. Eh, Sahi tobwati simi. tata timbwati simi sokia ebox eria yaye ebwate amari. Ah, Nyasaye. Tonya korigereria iga rende ekuso naende timbwati besa bono naki rende togokora. Beka mbekera ango CCTV igaa kwanza ndarigereria naki egendererete. Tata gaki bono bagansibia esimi, omosori tansereti. Gaki ogende osibigwe esimi gaki twakure. Bono omogano mbore nache gokoretera bono. Gaki ayio abwo aromete mpore CCTV nere tokorora mpaka Tata eye twarara. bwana naende narorete entang'ani aye nomonto omong'aini Nyasaye. Nere tokora nabo tokore omoganda tware korora bwa oyonde onyagarama. Naomi Nyagarama. Oh. Ile ni mimi niliedit by the way. Eh. Eh. Oyu. Naki bono inse. Sokire na amari aria agotonya gokagwa iga ng'ora ng'ora. Nangocha ore gotogocha gaki. Aya bono omanyete marogoba riria ngogote ng'a ngochani. Sasa unataka simu gani? Ng'enda nkanyora abasani bikombe ime puh. Muri kabisa orotete. Ng'a nonye ne smartphone guzo bono. Smartphone nitoa Bono wapi? bono omorari naki gotara lakini ne ne kadude ye town. Sasa smartphone natoa wapi? Si unakuwaga na connection za smartphone. Si upige giazala hapa na pale hivi nipate simu fiti. Eh, simu nayo utapata. Eh. Ah, Lakini kwa sasa ni kaduda kwanza. kwa saa hii yenye unaweza pata kwa nyumba ni kaduda. Aya bono kora borende. Gose onye gotagete sayi onye kobwate enibo, ng'ake esimi sayi etaoni eye. Enibo ye chibesa ere? Ere ngogataka bebo. Yo yo. Mambo. You know me? You know me? Huyu mtoto wako anijui. Bono, rigereria. Naki togokora? Tata kore nonya na iPhone okonde Ah. Samsung Nonde chibesa tata. A25 Ultra. Egento ntabwati ne chibesa. Ng'ai ngorusia chibesa nere bang'ibere. S25 Ultra ere 128,000 only. Eti. Abwo riori ng'ende egari mong'oni inde tomonengu. 128,000 only. Aria riori ng'ende Gose mong'oni inde. A56. Mama amboreti ng'a Ruto achiete na esimi yabo. Unaona vile unaenda vitu vitu za ujinga. Si za ujinga bana. Wewe unajua ni hiyo si YouTube pia huko unapata views. Eventually tu utapata doya hiyo simu unajua. Ndio gocha koyenyora rende after gwachandekire. Ah bono gocha. Omanyete ni nabenga aye omaete nonya urapiga tu tero. Ebu ona. Alo. Hapo sikakofi. Okaete mbosa nacha. Hata niwache ku- kuchokora. Enene nero. Enene enene ng'ani. Hmm? Enene buna ng'ani. Yaani in size. Mulika mwizi kubwa. Unaona huyu anacheka baraka. Ah, Hatari. Ilikuja to the right plug. Enene buna eye. Nice. Nachire plug engiya aye. Ah, nice. Lakini bono naki gakorokwa? Sky. Skytel. Hatuwezi pata Itel hivi ama kitu hivi. Skytel. We, Hatari. Simu zingine niliuza jana. Kwa kwa hizo mbili chagua moja wewe yenye unaenda nayo. Bono. Sasa tena ngoja tuone. Ubuntu 12 choka. Ah, 12 12. Ah, unanifanyia dhau dhau. Tuzo tusianze mambo mingi ya kusumbuana hapa bwana. Hiyo dhau uko nayo Na unajua naweza tumia kitu tena nikurudishie. Hey, ogau. Igo kingoira bwonsi iga oyo 2500. Bwonsi inki ogochigokora? Unafanyia zote nini? Bono nge bono aye ngeteturia. Unataka kuniangamiza? Asi- Niende soko kufanya nini kesho? Siwezi kuangamiza hivyo. Mama buna ngwanchete lakini. Okomanyete mpaka ritu. Unajua jana ukasema ukule sukuma. Gaki ngechanda ngamnyoka mpaka buche. Gaki ngalete nyama. Hiyo ni story ya siku ingine. Agwo ntong'ake ebiboko. Which is which? Chukua mwana. Eye. Eye mbuya eye. Eye naende tingo eye naende tingominyokia botuko ndoche. Hiyo betri yake ndio. Sky. Niko na mahali safi safi hapa. Siku moja nakuja nienda na wewe soko by the way. Wausi. Wausi tuko hapa. Tutaenda lini? Wewe ntangitire imo eh echaji ni yara. Hiyo ni type C. Sky, sky. Hii ni normal. Sky whatever ni type C. Ukitaka mulika mwizi plug.